Halló, það Ólaf þarra? Já. Já, hæ, ég að hringi, þetta Bjarki, ég að hringi götustrákum. Já. Herðu, þú hérna, það var skemmtilegt að ég sá á já.is að hérna, þú ert ekki svo sem á Twitter. Já. Það heldur gott. Ertu búin að fá mörg símtöl eða? Svona annars lægir. Já, það. Það er þrjóa mánuði. Þrjóa mánuði? Já. Þrjóa mánuði, já. Það svona, er þetta svona skemmtileg stemning? Nei, það bara, það hefur aldrei neitt ónægilega gæst. Nei. Ég hef bara meiri ekki áhyggjur á konum sem hafa hringt, hvort að þær séu að vilja tala til ási eitthvað við hana, þannig að það svona óþarfa að það hringi kannski hágrátandi í mig. Já, ég skil þig. En eru það þá, er það allt einhvað svoleiðis? En svona, nei. Meiri hlutin eru kallmenn, held ég. Nú? Já, ok, hvað er svona vilja að ræða helst? Þeir hafa ekkert tjásinni eitt meira, nei, nei. Ég segi svo á Twitter og ég segi nei og þá bara hætti það að tala á mig. Já, ok. Já, geggja. En þú ert í raunbænum? Jú. Hvernig er stemningin í raunbænum? Bara mjög góð. Að það ekki? Jú. Því nú er ég að fara að skipta setur bráðum. Jú. Og ég er að skoða raunbæinn. Og er götugrill á sumrin? Það er... hreinsunardagur í hverfinni hjá mér og þar grillum við og höfum höppukastala. Byrju, hreinsunardagur, eru þá tína rusl? Jú. Já, það er þetta mjög gott. Ég alltaf vann á ruslahögunum, sko. Á Akranesi því á 17 ára. Nú. Já, og það er, veistu hvað við mest í tögunar á, sko, gaurum sem vinna á ruslahögunum? Nei, ég veit ekki. Nei, það er hérna þegar menn setja bylgjupappa og venjulegan pappa saman. Ok. Já. Það svona einhver sem við í raunbænum þurfum kannski að fara að skoða. Já, það ekki. Svo sem, já. En hérna, þú ert í raunbænum, það var einhver fáni sem var í hverfinu okkar. Já. Hvað, hérna, veistu einhvað hann eða? Ekki neitt. Nei, bara svona stemning. Svona stemningsmaður. Já. Já, ég segi svona. Ég veit það nú ekki. Nei. Nei, ég hefði nú ekki haldið það. Ekki nefnd að sé einhver algjör húmóristu og þá bara með svartan húmór, sko. Bara virkur á fylgni frændur á Facebook og... En maður veit það ekki, sko. En þetta er ekki fallegt. Nei. Herðu, Ólöf, afsakaðu brólagið. Við vonum að þið gangi við lífinu og ég segi það sem ég segi alltaf. Eigðu gott ár. Sömuleiðis. Takk, Ólöf mín. Takk, má. Ok. Bless. Ólu þar á ekki svo Twitter. Nei, þannig þetta er annarkvort grátandi kvenfólk sem að hefur lent í ykkur hræðlu. Já, eða eldirhellar. Eða kallmenn í hefndarhug. Já, líklega sko. Af því að leiður heyrðu þetta væri ekki svo Twitter þá skellar á. Já, skellar á. Hvað heldur intentionu var í gangi þarna? Já, gaurunum. Já. Þú glottur öllu vera með angist. Já, angist. Ok, útskýrðu mér, hvað er angist? Það er katastrófisk reiði. Þegið það. Það er bara þannig, sko. Já. Ef þú vilt horfa allan þáttinn, farðinn á broadcast.is. Það er áskrift.